Halo guys, kali ini kita akan loncat bab 3 ya. Aku pakai kacamata karena mataku sakit ya. Ada muka sini. Yo, sini nih. Tuh. Oke, pala botak. Kita loncat, cuy. Kelihatan ya? Nah, oke, aku sini. Ada foto. Pada. Satu lagi. Jatuh aku. Kali ini kita opa konon stay. Segitu aja videonya. Nanti aku kirim ke si Jadita.